Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf kaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr Merry Christmas laer dawqcawq puq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer laqkhaq caer caer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqjawr navluf ngaq naeq-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Khoeruqtaf, Sanqpaq Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ngaeqghae cawba naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. December bala lafkhoer daef urlaf-euq mirnae, laqkhaq caer-eu lof-aer yawqgar khawf gar mir-a lawr. Gar dzeur yaf-euq December bala ngaq nan ngae nan khoerba ngar tiqjawr-iq maqle haw-euq pu tiq pu-anr le-awr nae guiqlanq dawqmaeq ler lef. Khof nan ngae nan banae yafler-awr nae, uqcif tiq mir yafler-awr nae guiqlanq dawqmaeq-aer nae ghofle ma. Kurkeuv naeqlaf-euq saqlaq saqlaq ma deuq hawr-eu, puqcaev puqsaer deuq, pu aqyuif aqtsu, committee uqcawv yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Yawqha khawf tiqjawr-iq maqle keuv haw-euq lof-aer aqyawfmaf kur-eu khawf heumyav pov byanlar-euq mirnae ngar khawf laejae-aer lekeuv-eu jeq pyeuf ma. Aqduimaf khar ir keuv khar lar keuv gar yawqha-euq tsawrjeuq yatanq puq le ngae, yawqha-euq maernmr dur mir-a, yawqha-euq aqyuif nyir-anr dur mir-a, yawqha-euq ardov, yawqha-euq dmrma, yawqha-euq aqma aqda-anr dur mir-a. Laqkhaq khawf caer mya yale keuv haw-euq mirnae, aqcawq tsawrjeuq can-anr aqduimaf aqkaqzaq nyiq pu taef-aer jav nga arlawq. Khoercan khoerlanr arlawq. Tiqpov tiqnav aqcawq tsawrjeuq can-anr bae aqduimaf yakeuq ngaejawr-aq, yawqha taef-aer yakeuq-aer ngaejawr-aq, nuima nyir myavpyawq nyir mya arlawq, ghaq baq mya arlawq. Teumirnae, jeq meuq ngar aqduimaf aqgar jawrluf khawf, aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer hawluf mae laer ghaq bifmawf mya. Ngar khawf khoerlof-aer dur ma. 2000 khof ngae nan, 2000 khof ngae khof, Mirtiqlar-anr Jarlif jawr-ir ngae, aqkaq tsawrjeuq ngar tiq ghaq keuq taef-a arlawq. Or, ghaq baq mya ngaq-anr nuima nyir mya arlawq. Aqcawq tsawrjeuq nar-aq, baqmaf baqmaf-aer laqguq laqguq-aer oe mirnae, tiq ghaq shaq ngae tiq ghaq daeqtov nya, tiq ghaq pyur baf maf-anr ngae tiq ghaq bidzaq tawq nya laer ghae mae arlawq. Ngaq-anr nar tiq ghaq bidzaq laf maqjawr-a arlawq. Ngar tiq ghaq taef baqdanae lawr. Teumirnae tsawr tiq ghaq pyeuf ngaejawr-aq, ghaq baq mya arlawq. Iqnan aqdui daefzir lafkhoer jir tsawrhaq ghawqmya ghaq aqdui-anr maqhaw mawf-eu, aqdui-anr maqhaw nanr-eu ghawqmya jav mae arlawq. Yawshaq deuq naeq-aer nar aqcawq maqghoer mawf-a lawr arlawq. Sarjaq lar gar guv mirnae lawr. Teumirnae yawshaq deuq nar-aq, myavpyawq nyir mya aqjeq laer aerkhawf lawr. Ghaenya-eu deuq nar myavpyawq jav mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq ghoer cawq baw mae, dawqdaq sanqbof lafkhoer jir boftaq. Yawshaq yaq deuq-aq, yawqha naeq-aer nymrkaq taf-eu deuq naeq-aer khawf maqghoer nya laer aertaq. Aqjeq ghae mirnae maeqshi lawr, aqyuif nyir deuq siqnya dur-aer lawq. Pyur jav-eu deuq nga taq lar nar, mawqcawq bawgawq yawmyaq mae laer boftaq. Dawqdaq sanqbof-anr ghae arlawq. Aerkhawf garkawv heu nawr-aq taq-awq arlawq. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr muiq-eu December bala lafkhoer bidaef keuvlaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq maqbi smq-ir paq-aer tiqkawv lof dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nar-aq, Sanqpaq Miqyaer aqjeq mirnae mirtsaq-anr ya hawle taq laer, maqngeur nar mirtsaq-anr ya oe taq laer aqduimaf dzawgeuf ma arlawq. Heqbyaer yawhuiq 2 yawzaq 6-anr miqter aqduimaf haw ma arlawq. Iqnan nar ngar aqkaq Jarlif maqanr nya arlawq, ma-anr Jarlif-ir ghoe nae ngaeqghae ma. Aqyuif nyir deuq tiqdeuv sar tiqdeuv guiqguiq-aer dzawgeuf gar noeqtmq ma. Ngaq nae zmq-euq Jarlif ardeuv yawqdeuv navluf ngar heugar laftav paw bof-anr taq ma. Ngaq nae zmq-euq Jarlif ardeuv heudeuq-anr haw haw-aer aqyuif nyir deuq jir guiqpov guiqpov-aer ghaq yurgeuf nar yawmuiq mae laer cawqcawq mawf mya. Heqbyaer yawhuiq 2 yawzaq 6-anr miqter aqduimaf haw ma arlawq. Jarlif heudeuq-euq carpyaq jaceuq sanqbof jir-anr arlawq. Aqjox boftaq nga ngeur nar, Jarlif tiqcanr heulof-aer boftaq-euq mae jeq, tsawrhaqzaq aqjox ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae Sanqpaq Miqyaer yanoeq mawr ta laer narhaq taq mae arlawq. Tsawrhaqzaq aqjox ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae Sanqpaq Miqyaer ya hawle ta laer boftaq-euq mae arlawq. Teumirnae iqnan Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, tsawrhaqzaq aqjox pyeuf-eu mirnae Sanqpaq Miqyaer ya hawle ta laer dzawgeuf ma arlawq. Aqjeq ghae yanoeq mawr ta, aqjeq ghae ya hawle ta laer mae arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq ngae, nawr aqjox pyeufluf maqsiq, ngar aqjox pyeufluf maqsiq. Aqduimaf yawqhar yawqha lawnmr-aq yawmuiq ma laer noeq taef-a, yawjaq ma yawshawr ma laer noeq taef-a arlawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer mq-anr jawr nae haw ka lef ngae, aqjox ghae nga. Tsawrhaqzaq aqjox ghae mirnae Sanqpaq Miqyaer mirtsaq khoertav ya oe-euq nga laer aqduimaf dzawgeuf kar-eu arlawr. Aqduimaf Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 53 bae haw ma arlawr. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 53 bae hawler kar-eu. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 53, yawzaq 2 hawr 3 bae heulof-aer boftaq. Ghovshaw nya-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq tiq ghaq nav jawr nga lor, maqjawr nga lor laer Sanqpaq Miqyaer mq-anr nae hawluf mae laer boftaq arlawr. Mq-anr nae hawluf ngae, Sanqpaq Miqyaer de, aqduimaf tsawrhaqzaq-anr mq-anr nae haw ka lef ngae, ghovshaw nya-eu tsawrhaq jawr nga lor, maqjawr nga lor. Sanqpaq Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq jawr nga lor, maqjawr nga lor laer mq-anr jawr nae haw ka lef ngae, aqjox ghae-eu tsawrhaq taef-aer mawr nga laer ngeur nar, tsawrhaq dawqtawvluf garma banq-aer jir mae laer boftaq. Tsawrhaq dawqtawvluf laeq-ir jir taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer mq-anr jawr nae haw ka lef ngae de, tsawrhaq tiq ghaq, aqyawfmaf tiq ghaq-iq maqbeugar ni aqyawf tiq ghaq lof-aer taef-aer cawv-ir jir mae laer boftaq. တညီတညွတ်တည်း ဆွေးမြေ့ယိုယွင်းခြင်း ရှိကြ၏. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbeugar ni aqyawf tiq ghaq lof-aer taef-aer cawv-ir jir mae laer boftaq mae arlawr. ကောင်းသောအကျင့်ကို ကျင့်သောသူ မရှိ၊ တစ်ယောက်မျှ မရှိ. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a laer, tiq ghaq-iq maqjawr-a laer aer-eu mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer mq-anr nae haw ka lef ngae, ghovshaw nya-eu khawf maqjawr, Miqyaer-anr pov-eu khawf maqjawr, yawmuiq mr-eu tsawrhaq khawf tiq ghaq-iq maqjawr, yawqghaq navluf cawv-ir jir mirnae, Sanqpaq Miqyaer mirtsaq khoertav oe nae ya hawle-euq mae arlawr. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif yawdeuv yawq-anr tiq ghaq lof-aer par gui kar-euq. Lormav yawhuiq 3 yawzaq 10-anr nae 12 lafkhoer heulof boftaq. Jawr boftaq nga laer ngeur nar, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqjawr-a. Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ghovshaw nya-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Tsawrhaq dawqtawvluf garma banq-ir jir-euq mae. Aqyawf tiq ghaq lof-aer maqzmq nya-eu tsawrhaq pyeuf-ir jir-euq mae. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tiq ghaq-iq maqjawr-a laer boftaq-euq. Gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer mirtsaq-anr oe-awr nae aqjeq ghae mirnae ya hawle-euq nga. Tsawrhaqzaq-anr aqjeq ghae yanoeq mawr-eu nga laer aqduimaf dzawgeuf luf-eu ma arlawq. Aqduimaf Jarlif heudeuq-anr gui ngae arlawq, Sanqpaq Miqyaer nga taq-anr nar, mq-anr jawr nae hawka luf mae arlawq. Ghovshaw nya-eu tsawrhaq jawr nga lor maqjawr nga lor, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq jawr nga lor maqjawr nga lor laer hawka lef ngae, garma banq-ir jir taq-awr nae, iqbax anr-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf-ir jir-awr, iqbax zaq taef-aer pyeuf-ir jir-awr nae, maqmuiq maqsar jar-eu jeq taef-aer mr-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf-ir jir-awr nae, yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr ni pyeuf-ir jir-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer nga taq-anr nar, tsawrhaqzaq heulof-aer daefluf khawf, aqjeq ghae yanoeq mawr-eu nga laer ngeur nar, aqyawf aqlaf nae saqjaev yur-awr taev-euq mirnae, aqyawf nae bae-euq mirnae, aqyawf gaq-eu mae arlawq, aqyawf noeqmawr-eu mae arlawq. Aqyawf aqlaf nae taev-awr, aqyawf aqlaf nae yawmuiq paq-aer janr-awr nae, aqyawf hageuf mawf-eu lof-aer, aqyawf nuikhanr shirni taev-awr nae, aqyawf-euq daef-eu saflar dawv-anr taq-euq mirnae, aqyawf nae taev taq-euq, aqyawf nae bae taq-euq tsawrhaq-anr aqyawf noeqmawr-eu mae arlawq. Tsawrhaqzaq-anr Sanqpaq Miqyaer aqjeq ghae mirnae yanoeq mawr la laer nar, aqyawf nae bae-euq mirnae noeqmawr-eu mae arlawq. Aqduimaf yawjeq majeq tiq hmq mae noeqkeuv ler kar-euq. Aqduimaf ghaqlawq tiq lawq-anr bae, daema daeyar mr-eu yawmuiq-eu, ircuf yawmuiq-eu, daega tiq hmq mawr ngaejawr-aq, arnyaf ghaqshar-awr nae caeqma yawshuif ir-awr nae, arnyaf nae laejae laejae-aer duqdov taq-euq daema khoerkhawf, arnyaf maqhawler-euq myanrlar-awr nae hawler ngae, aqcawq nae daema daebanr duqpav jir-awr, daema naqhaw duqpav jir-awr, daema uirkhaeq duqpav jir-awr nae, daema daelawq lavcawv jir-awr jav nar, nuima maqpaer lar nya lor, nuima maqcawv lar nya lor, aqyuif nyir deuq. Khoerlof durni, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf noeqmawr duidui-eu mae arlawq. Aqyawf nuigaq keuv duidui-eu mae arlawq. Aerkhawf, aqyawf mq-anr jawr nae, aqyawf nae bae-euq tsawrhaq deuq-anr hawngae, tiq ghaq lof-aer maqzmq nya-eu tsawrhaq pyeuf-ir jir-awr nae, cawv-ir jir taq-awr nae jav-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer mirtsaq khoertav oe-awr nae aqdui-anr yahaw yapyav le-euq mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer mirtsaq khoertav oe ngae, arnavni noeqcaev-aer nae oe-euq nga laer aqduimaf haw kar-euq arlawq. Nymq-mr heugar maqhaw keuvler-euq yawkaq aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr par gui kar-euq. Yeqlaqmir yawhuiq 31 yawzaq 30-anr aqduimaf haw ma arlawq. Yeqlaqmir yawhuiq 31 yawzaq 30-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha-euq iqbax baqdanae yawqha yashir mae. Yawcaer khardzaq-eu tsawrhaq, maqngeur nar caertav ghae-eu, caer myawfni ghae-eu, aqgaf jav-eu, aqgaf arsiq khardzaq-eu tsawrhaq sheuqkmq kmq taef-a laer aertaq-euq mae. Caer myawfni ghae-eu aqgaf arsiq khardzaq-eu tsawrhaq sheuqkmq kmq taef-a laer aertaq-euq mae. Aerlof-aer khoerlof dur mya ciqcaq arbaev teumaf dzaq khawf sheuqkmq kmq lar, nuijeq yawcaer dzaq khawf sheuqkmq kmq lar nya tsawrhaq yaq jaqmyaq nar arlawq. Yawcaer khardzaq-eu tsawrhaq sheuqkmq kmq-ar durni, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawqha nae mr-euq iqbax baqdanae yawqha yashir mae laer aertaq-euq mae. Lormav sanqbof-anr khawf heulof-aer aertaq, tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mirnae yashir mae. Iqbax mr-euq mirnae yawqghaq navluf Miqyaer maeqshi myavpyawq narmaer tiqpawf maqpar za. Lormav sanqbof-anr boftaq-euq Jarlif heudeuq dawqtawvluf, ngar laftav paw bofmaeq taq ma. Aqyuif nyir deuq, aqyawf deuq yawf-aer guiqgui-aer, panpan-aer dzawgeuf-awq laer ghaq bif mawf mya. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi iqbax mr-euq mirnae, yawlaeq yawca mr-euq mirnae, Miqyaer yawshaef khanqsaer tiqpawf maeqya. Sanqpaq Miqyaer daq yawgaq, aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaq, aqyawf nae taev taq-euq tsawrhaq, aqyawf saflar baw-anr taq-euq tsawrhaq, naef saqdaq-euq aerdawq gaqler-awr nae, naef saqdaq maeqnan caw tae-aer nae daefluf daeflaeq jir-awr daefcawv daeflawv jir taq-euq mirnae Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nga taq ngeur nar, aqduimaf-anr aqyawf nae bae-euq mirnae, aqyawf saflar baw-anr taq-euq mirnae, aqyawf nae taev-euq mirnae, aqduimaf-anr kakhof mawf-eu mae. Aqduimaf-anr zeurkhof mawf-eu mae. Aqduimaf-anr kakhof mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq mirtsaq khoertav aqdui-anr yahaw yapyav le-euq mae. Aqdui jawrgar ya oe-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui jawrgar oe-euq heu-aq Christmas pyeuf mae. Aqmeq. Tov mar-aer aqduimaf Jarlif-anr hawler kar-eu. Heqbyaer yawhuiq 10-anr bae aqduimaf haw ma. Heqbyaer yawhuiq 10-anr aqduimaf haw ma. Heqbyaer yawhuiq 10 yawzaq 5-anr nae 7 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Khoerlof durni, Kali-aq, mirtsaq khoertav oe ngae, Or, Aqda Miqyaer-or, nawr-aq, jeqzaq janpuiv-awr nae lawr-eu shaer-eu jeq-anr maqpar geufmawf-eu mirnae, jeqzaq saef-awr nae janpuiv-awr lawr-eu shaer-eu jeq-anr maqpar geufmawf-eu mirnae, ngaq-euq gharduq nawr ghawrmawr laeqhmq taq-euq mae laer aer-eu mae. Kali-aq heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq gharduq nawr ghawrmawr laeqhmq taq-euq mae. Miqdzaq janpuiv nae lawr-eu shaer-eu jeq-anr nawr maqpar geufmawf, nawr nuikhanr maqshir pyeuf-ir mirnae, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, nawr nuima tsaq-eu lof-aer mr-eu gharduq ngar ir ma laer kamq-awr nae, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe mae arlawq. Aqmeq. Heu-aq aqdui-euq gharduq muiqdui dui-eu Merry Christmas pyeuf mae. Haleluya. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui-anr kakhof gharduq lafyaf khoertav ngamr kamq shir ma. Jeqzaq lawrpuiv-awr nae, mawrner saef-awr nae lawr-eu gar Sanqpaq Miqyaer maqgeufmawf, khaqkhoeq saef-awr lawr-eu gar Miqyaer maqgeufmawf, cifmyaef saef-awr lawr-eu gar Miqyaer maqgeufmawf, yawr saef-awr lawr-eu gar jir Miqyaer maqgeufmawf-awr pyeuf-ir mirnae, aqpaq jeq lawrpaq nga laer pov ngae, lawr khar maqza-aer Sanqpaq Yeqsur aqjox aer nga. Nawr nuima tsaq nawr-anr shir lof-aer lawr-ir-eu gharduq, kamq shir-eu gharduq, tsawrhaqzaq heudeuq-anr zeurkhof-eu gharduq ngar ir ma laer aer-awr nae Sanqpaq Yeqsur kamq-awr nae oe mae. Aqmeq. Heu-aq aqdui-euq gharduq muiq-eu Christmas pyeuf mae. Christmas laer aer-eu dawqtsuif-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-eu gar, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer naeq-aer tsovtsaf-euq gar, Sanqpaq Miqyaer hawr-eu aqduimaf ghawqler-euq gar aer-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer boftaq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq mirtsaq khoertav oe-awr nae yawsar sar laer armyav nan daeflaf. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq yawsar sar laer armyav nan daeflaf. Aqyawf guiqlanq dawqmaeq ngae heulof-aer aer-a, khaqyaer deuq khawf banqbaw mae laer, arjir deuq khawf banqbaw mae laer, yufduq yufyar jav mae laer nawmaf dawqtawvluf laer. Aerkhawf tsawrhaq-euq zaqmar-aq uqduq taqkhar jir maqza laer aer. Tsawrhaq-euq zaqmar mirtsaq khoertav oe ngae yufkhar maqza. uqduq taqkhar jir maqya. Mawrner kuv-anr daefle, mawrner khawrlawq-anr bae ya yuf mae. Yufnanr paq-aer myavlof mawrner kuv-anr ceq taef ghae gar aqduimaf. Mawrner khawrlawq-anr, mawrner baeflaf baeflaf-aer yufnanr paq-aer ghae myavlof. Tsawrhaq-euq zaqmar mirtsaq khoertav oe ngae uqduq taqkhar maqza laer aer-eu mae. Aerkhawf ni aqyawf shaqshaq yanqyanq-aer heunavni 20 33 khof daeflaf-awr nae, iqbaxzaq-anr zeurkhof nyani lafyaf khoertav kamq shir-euq mae. Mq khoertav-euq Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu jeq byanlarni, mq khoertav-euq Aqda Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq byanlarni, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir dan-euq mae. Aqyawf nae kamq shir-euq gar, aqyawf nae bi yoerle-euq shiq-anr jan-anr nae khar hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, iqbax buq-ir-eu mae. Mirtsaq khoertav aqduimaf Miqyaer-anr pov tiq ghaq maqjawr-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr povle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr povle-awr nae aqdui-anr gharduq aqyawf kamq shir dan-euq mae. Aqyawf nae mrdan shardan-euq gar aqduimaf ghoe ngaejawr-aq, aqduimaf iqbax buq-ir mae. Aqyawf nae mrdan shardan naeqlaf-euq gar aqduimaf ghoe ngaejawr-aq, aqduimaf kakhof jeq-anr za-eu mae. Aqyawf nae mrdan shardan naeqlaf-euq gar aqdui ghoe ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi tsaqler dzoerler nya-eu mae. Aqyawf nae mrdan shardan naeqlaf-euq gar aqdui ghoe ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq, tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Dzeuryaq arnan-anr yaq lafkhoer aqdui aqjeq laer mrlaeq taq-euq khawf ngir, aqdui arnav huiq iqbax mr yaf-euq khawf ngir, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeqlaf-euq mae. Heu-aq aqdui muiq-eu mirnae sawr naeqlaf maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur nae mrdan naeqlaf gar ghoe-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae mrdan naeqlaf gar jancoer-eu mirnae, aqdui-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq jarlif lafkhoer Lormav yawhuiq 4 lafkhoer heulof boftaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq yawmuiq jeq mrnya mirnae maqngeur-a laer, yawhaiq deuq-anr iqbax pyaeqnaeq nya-eu ghaq-anr jancoer-eu mirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer Sanqpaq Miqyaer sawr-eu mae laer aer-eu mae. Aqmeq. Yawhaiq deuq-anr iqbax pyaeqnya-eu ghaq-anr jancoer-eu tsawrhaq aqdir iqbax buq-ir mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui gharduq mrdan naeqlaf-euq, shardan naeqlaf-euq jeq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aqjeq ghae mirnae yanoeq mawr la? Aqyawf aqlaf nae baetaq-euq baqdanae, aqyawf-euq saf baw-anr taq-euq baqdanae, mqmaq byav-ir bidaef gharduq aqyawf aqdui-anr janrnaeq laf taq-euq baqdanae, aerkhawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq maqgaqler-aer, naef saqdaq-euq aerdawq gaqler-awr naef saqdaq maeqnan caw tae-ir-euq baqdanae, daefluf daeflaeq jir-awr garma banq-ir jir-awr daefluf gar Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-awr aqdui-euq gharduq iqbax kamq shirdan naeqlaf-euq mae. Aqdui-euq gharduq iqbax pidzae naeqlaf-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali nae pidzae naeqlaf-euq gar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae mrdan shardan naeqlaf-euq gar khar ghoe-eu tsawrhaq, kharjan-eu tsawrhaq iqbax buq-ir-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq-awr saflar daef jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer aertaq. Teumirnae aqduimaf mq khoertav jawrler mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ya hageuf mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ya jan mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ya ghoe mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan ni, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf ni, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqghoe ni, mq khoertav le-eu garma nirlar maqjav, garma yawqkanr yawq maqjav. Sanqpaq Yeqsur Kali tiqkanr taef-aer jav-eu mae. Mq khoertav le-eu garma Sanqpaq Yeqsur tiqkanr taef mae. Teumirnae aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, maqbyav zarzir daef-eu jeq ya uqtaf, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-awr nae, mq khoertav maqbyav zarzir nuisar of-eu jawrduq-anr yajawr mae. Mq khoertav maqbyav zarzir jeqbir of-eu jawrduq-anr yajawr mae. Tov mar-iq, aqdui aqjox ghae mirnae Sanqpaq Miqyaer ya hawle taq. Aqdui aqjeq pyeufluf mirnae Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr yanoeq mawr ta laer aer-eu garkawv tafle-awr nae, heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.